Jach ma'alob k'iin, muy buenos días. Ko'one'ex kanik maaya, vamos a aprender maya. Ko'one'ex kanik maaya, vamos a aprender maya. Yéetel le kaaxo'oba', con las gallinas. Le je'ela', le je'ela' juntúul t'eel. Le je'ela' juntúul t'eel, este es un gallo. Le je'ela' juntúul kaax. Le je'ela' juntúul kaax, este es una gallina. Le je'ela' juntúul kaax, este es una gallina. Le je'ela' juntúul t'eel, este es un gallo. Tu janal k'áaxo'ob, están comiendo hierbas. Tun janal k'áaxo'ob, están comiendo hierbas. Jejeláas u boonilo'ob, son de diferentes colores. Le je'ela', este, chak u boonil, este es rojo. Chak u boonil, rojo. Le je'ela' juntúul kaax, este es una gallina. Boox u boonil, boox u boonil, es negro. Le je'ela' juntúul kaax sak, este es una gallina blanca. Este es una gallina blanca. Juntúul kaax sak. Juntúul kaax boox, este es una gallina negra. Juntúul t'eel chak, juntúul t'eel chak, un gallo rojo. U yo'och ja'o'ob, su agua. Sak kaax, gallina blanca. Sak kaax, gallina blanca. Tun boochik le xíiwo', tun boochik le xíiwo'. Lela' tuunicho'ob, estos son piedras. Lela' tuunicho'ob, estos son piedras. Le je'ela', este, u sóol k'úum. Le je'ela', le je'ela', este, un sóol k'úum, un sóol k'úum, cáscara de calabaza. U sóol k'úum, cáscara de calabaza. T'eel, t'eel, gallo. T'eel, gallo. Kaax, gallina. Kaax, gallina. Boox, negro. Boox, negro. Chak, rojo. Chak, rojo. Sak, blanco. Sak, blanco. U p'óote' chak, su cresta es rojo. U p'óote' chak, su cresta es rojo. Kexi' wa ta kaambanaje'exe', kexi' wa kaambanaje'exe', espero que hayan aprendido. Kanáantabáa'ex, cuídense, tuláak' k'iin ta wéetele'ex, otro día con ustedes. In k'aaba'e' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan.